Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, masih ketemu lagi di YouTube saya, RN Channel nih ya. Ini masih di terminal seputar Pondok Pinang pokoknya ya, karena ini yang terdekat di saya istirahat di Jakarta. Ini ternyata sangat luar biasa sekali. Ini sampai nggak muat ini 27 tran. Harus bergantian untuk banyak benar ini. Ternyata buat angkatan reguler sorenya wah luar biasa. Nah, itu ada unit dari Garuda Mas, Mahardika, Boyo, Indoren ini, bos, best premium. Ini banyak bener untuk unit-unit angkatan reguler sore ini. Itu ada STJ Gandala itu sore. Wow. Kita tunggu untuk siapakah drivernya yang bawa dari STJ Gandala ini coba. Gandalap makin kinclong aja ini, dan saya pun juga baru ini ketemu lagi ini sama Gandalap. Di susu di belakangnya itu ada pemain dari Purworejo atau Putus itu ya, untuk berlian jayanya. Berlian Jaya Putra Pelangi, itu pemain lintas ini. Agung Sejati 151, luar biasa. Ternyata kesibukan di sore hari sangat bah. Wah, itu yang Sweet Kombi itu SR3 itu. Ini wah, AS151 dari Agung Sejati. Ini juga produk yang terbaru, SR3 Sweet Kombinya dari Agung Sejati ini. Wah, luar biasa ini ya. Mantap. Keren. Ini guys, mantap. Loh, bagasinya los, jos. Ternyata untuk jam-jamnya seperti ini luar biasa sekali ya. Menunggu keberangkatan dari STJ Gandalap dan juga yang lain Indoren juga. Nih.
Unit kedua dari Endoran masuk lagi nih, Volvo V11 Servo. Cristiano Mercy. Oh bukan Om Reno katanya sleeper ya. Kayak ini yang berbodi SR2. Ini ya Laksana ya. Ya betul, SR2 double decker. Ini Mas Dedi Mas Surip. Wah ini Mas Surip ini Warai Lain perdana ini ya, Lain perdana hari ini setelah habis keluar dari body repair. Ayang Surip, oi. Halo. Aku Senin ya Om, Senin. Putar langsung ya. Mas Dedi. Gak ngomong. Goblok. Halo, goblok boleh yang sekarang. Ikan apa? Langsung jalan. Ini ya, ini bisa dibilang lain perdana habis keluar dari body repair Meja Malang ini ya. Oke Mas Dedi, wes jano, wes oke lah. Makin kinclong aja ini setelah habis keluar dari body repair kemarin ya. Ini si Mulia Indah Mas Angga, saya ketemu sama unitnya ini. Untuk drivernya siapa ini yang bawa? Aduh, Mulia Indah. Ini dulunya juga X dari STC, ini masih ada tulisannya Eleng Kuat Selamat ini. Hari ini mengisi len warna kiri buat Mulia Indah. Aduh. Tapi saya lupa ini X yang apa ini loh. Aduh. ME 009. Aku lupa ini loh ya. Mungkin dari teman-teman yang tahu, masa saya lupa ya. Ini juga X dari PO Sudiro Tenggajaya waktu itu. Kini sudah jadi Mulia Indah. Dan juga kemarin juga habis perpal beberapa hari karena maintenance dari Mulia Indah sendiri. Mulia Indah ME 009. Mas Angga, ketemu lagi kita. Ini Mercy 1626 ini ya, berbari SR2 ada prem dari karoseri Laksana Ungaran.